Bon bini un bia mas huntu ku nos den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra i awe nos tin ku no huntu ku nos nos gran amigu señor Dean Rozier. Mi ta kere nòmber mester ta zona pa tur hende. Un nòmber konosí den komunidat pero persona konosí. Nos ta bai papia kuné riba último desaroyonan na Kortijn. Kompania ku yama Kortijn, no? Kortijn yama. E kompania yama Packers, pero e produkto ta Kortijn. Kortijn, yama Packers, produkto Kortijn. Nos mester nos tur a tuma nota sierto desaroyonan kaba, a amplia e liña di produktonan ku ta ofresé. Riba tur esei nos ta bai kombersá kuné. Dean, danki di huntu ku nos. Bon bini. Danki Gino, danki pa invitá. Pa mi sigur un honor ta bèk serka bo. No ta no ta promé bes ku nos a sinta kombersá gezellig asina aki. Mi ta mi ta ègt kontentu di di wak bo i por por kompartí ku bo e desaroyonan e informashonnan di ultimo di ultimo tempu. Great, great, great. Nos tin ku si e gezelligheid tin ku bin bèk tambe no. Nos a pèrdè e kontakto di e gezelligheid un ratu. Si, e drukte ta pone tin bes, pero nos t'ei, nos t'ei. Sigur bo ta un persona semper konstruktivo, positivo pa ku nos, dus sigur sigur nos lo nos lo duna di nos parti. Ken ta Dean Rozier? Laga nos kuminsá einan. Hendenan konosé bo, nan konosé bo di prensa, pero no ta hopi hende konosé bo personal, mi ta kere hopi djaseka. Sí, bon, Dean, Dean Rozier, ok, sí. Mi ta, mi ta un persona m'a lanta den bario di Dominguito, kaminda di un famia, laga nos bisa di komersio. Mi tata Tom Rozier Ta ta un persona ku semper a a drijf su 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 eigen bedrijfnan na na Dominguito den den heavy equipment. Dus mi ta bin di e di e di e source ei di di aktividatnan familiar, business families. I no edat bon relativamente hoben ma m'a bai Hulanda diesocho aña manera ta e kustumber akinan. Anto asina bin bek tambe basta lie bek for di Hulanda despues di termina mi studio di di business administration. M'a kuminsá mesora, m'a kuminsá traha pa kolmo, mi mester bisa trahando na Lovers, mi promé mi promé trabou aki na Kòrsou despues di a regresá for di Hulanda tabata na Lovers Industrial, serka señor Oswald van der Dijs. Seguidamente m'a pasa bai na na un wholesale food industry company na na Max Rodriguez Agencies na Zeelandia, m'a keda kuater aña i despues di kuater aña atrobe m'a kuminsá pa mi mes, m'a m'a invertí ori den e propiedat na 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 Otrobanda ku ku nos konosé komo Kortijn i djenanan e henter e leyenda di Kortijn den mi maneho a kuminsá. Ya. Pasobra bo ta awor aki direktor di di e kompania. Di Kortijn Holding, kual ta korekto, e struktura di Kortijn Holding Company ku e operational company. Pero bo ta doño tambe di e kompania? Korekto, si. Pasobra Kortijn, mi konosé Kortijn hopi aña, fi mi ta chikitu, aña 70. Bon, Kortijn, Kortijn Gino ta un E palabra Kortijn of e nòmber Kortijn ta un nòmber ku no ami a dun'el komo komo un nòmber komersial, un produkto. E nòmber di e kompania ku bo konosé ántes tabata ta yama Crystal Ice Company, e tabata yama. Sí, pero tur hende ta bisa ijs di Kortijn. Korekto. Tur hende ta bisa ijs di Kortijn. Bo ta kòrda, bo ta kòrda e tempu ei no tin saki ijs, bo ta tin seis na. E blòki grandi. Blòki, tur hende tin manera tobonan di zinc na kas. Pone bo boternan den bo kai serbes den dje, enton tur hende tin ice pick na kas. Ice pick, ya. Es peligroso pero si. Si, si, bo ta tin ku wak bon pa bo bore boternan. Korekto. Bo ta tap'é. Juist. Bo ta taña e serbes di mas friu Korekto. ku tin pa bo fiesta. Eso. Esei tabata ta e konsepto di ijs di antes, anto m'a yega haña esei. Dus ora, pero naturalmente e no ta un konsepto ku bo por distribuí fásil. Dus e packaged ice concept, dado momento, Ta un konsepto di ijs ku a nase na Canada, ya, den friu. Nan a kuminsá verpak e ijs mes den den saku pa pa bo por transport'é, pa bo por distribuí i komersialis'é muchu mas fásil ke blòki ku ta kompliká pa bo move kuné. Anto, bueno, e di mes na Kòrsou na e momento ku mi a yega tabata tin Ritz tabata eksistí kaba komo komo fábrika di ijs hopi tempu, famia Serphors, un gran famia. I tambe tabata tin tambe Lovers, Love Ice tambe tabata tei na momento ku ami a yega na na otro banda. Pa mi ta un un eskoho entre hasi algu di laga nos bisa real estate investment den e propiedat ei na na aña 2000 òf kontinuá i buska un merkado den den ijs, den distribushon di ijs ku tabata lokual ku manera bo menshoná Kortijn IJs tabata ta basta konosí komo produkto i nan. Anto e skoho kai riba ban kontinuá ku un fábrika di eis. Na aña 2001 nos a kuminsá e operashon. Weliswaar hopi chikitu, pa mi no haba idea, nos tabata hasi mas o ménos un mil liber pa dia ku ta shen saku di eis. Esei tabata ta e kapasidat di e mashinnan ku tabata tin eksistente i denan ku tabata ta yena un algun saki eis. Dus nos a dis kuminsá ku nan. Den un periodo di, laga nos bisa, dos aña, tres aña, nos a yega mas o ménos na un 2000 saku. Despues nos a yega asina, dus 20 mil liber, nos a bai na 40 mil liber di eis den un dos aña despues. E merkado tabata ketu bai pidi, pidi mas, pidi mas kresementu. Naturalmente bo ta, nan ta puntra di, pero ta eis bo ta bende, ta awa bo ta vries, dus bo tin Ritz, bo tin Love Ice, Kortijn ta bin. Awa ta purifiká si no? E awa, e awa na Kortijn ta un, ta un fuente di awa, e motibu dikon einan en bèrdat tabata tin, tabata tin un bottling company, sa si bo ta kòrda limonada bòter pretu, krapèt tambe tabata wòrdu emboteyá na na Otrabanda. E motibu dikon na Otrabanda ei pasobra ta un industriepark. Ya, ta den sentro di siudat, pasobra einan tin un fuente di awa, tin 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 un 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 source di un of otro forma tin un awa ku ta sali for den tera di un hopi bon kalidat. Naturalmente hoy en dia bo no por usa e awa asina pasobra e ta apto pa konsumo, pero bo tin bo tin sistemanan aprobá ku bo por purifiká e awa, anto konsekuentemente esei ta ta e motibu dikon tabata tin e fasilidat einan. Naturalmente ora ku nos a invertí di kumpra e propiedat bo no sa, mi tabata sa ku tabata tin esei. E ta un historia masha bunita. Ta di un dia ku un di e trucknan ku nos a kumpra, un truck grandi na International ku nos a kumpra el bin for Merka. Mi ta kòrda promé truck grandi ku nos a kumpra, nos a yen'é ku e mil saki ijs, un kos basta pisá. E truck a bèk riba e parkeerplaats di Kortijn i e truck a kai den un buraku. Letterlijk un buraku di manera un pos hanchu, pos hopi grandi nei. E truck a kai den dje. Dus bèk esaki kai den e buraku. Anto nos di. Ke a pasa aki? Bo sa kon bin? Ora nos a bai investigá kran a bin, nos a saka e trùk, nos a kuminsá koba pa wak, loke a tin un pos eibounan, anto e pos a wòrdu tapá dor di un di e generashonnan ku a stòp di us'el, pero esei a indiká nos ku, ey, si tin un pos aki nan, awor nos a bin komprondé dikon fe aña 1933 Tin tin emboteyamentu di awa ta tumando lugá ne lugá aki. Korekto. I ora di nos a hasi hopi onderzoek, meneer De Vries, mi ta kòrda ta un meneer sigur ku tabata ta tin hopi konosementu di awa aki na Kòrsou. El a el a serká mi, ta di ku mi el a hasi un estudio pa mi, enton el a splika mi mas o ménos di unda e awa ta bin, kon bin tin awa akinan. Masha bunito, ora di nos a limpia e posnan, nos a drecha tur esei, nos a hasi un bon invershon i nos a kuminsá purifiká e awa ei komo tal. Sí? Sí, sí. So, bin ku sistemanan di reverse osmosis, ya, ku ta garantisá e kalidat di awa, bo sa, pa konsumo humano, di un nivel alto. Anto di nos a kuminsá hasi esei. Anto ya, di mes e ta trese un otro dinámika den den bo operashon, den bo gastunan operashonal, pa bo por produsí un produkto mas, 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 mas barato, laga nos bisa, un tiki mas, mas efektivo. Anto esei ku tabata inisio di, di, laga nos bisa, di e éksito di Kortijn, kuminda nos tabata por a kompetí ku e grandinan ku tabata ta Ritz i Love Ice. Siendo ku nos ta den fuentenan tiki mas natural, aparte di esei e kultura, e focus di mi semper tabata ta servisio. Ta awa mi ta vris, mi ta pensa. Mi no tin masha siensia den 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 e no ta un produkto ku bo tin ku tin formula ku kos kompliká. Ta awa nos ta vris. Bottom line ta esei ta. Dus mi tin ku agrega algu ku mi ta mi ta mi ta hasi mi mes atraktivo. Òf p'e konsumidó òf p'e kliente ku ta rebendé mi produkto. Enton e tabata ta servisio, no tin nada otro. Enton di mes mi ta bin for di e parti di food food sales industry, mi a bin for di dje kaba di mi trabounan promé. Dus mi tabata sa bon kiko ta lokual ta wòrdu sperá di di ora bo ta ora bo ta rebendé foral ku toko supermerkadonan etsetera. Dus nan tin sierto espektativa di bo pa nan tambe por ta eksitoso. I mi ta tin e formula ei hopi bon dominá, mi ta tin bon konosementu di esei. Ku a pone komo focus henter e team, for e productie, distributie, sales, focus ku nan riba e parti di servisio. Ke mester di servisio, ke entrega na tempu, Sòr pa bo tei. Sòr pa bo tei. Si, pasobra na momento ku. Un kalidat altu di produkto. Un kalidat altu di produkto, pero mi mester, mi mester tei ora e kliente mester tei mi. Mi no por pensa ku e tin un evento òf òf ta wikènt e supermerkado tin ku bende, toko tin ku bende, anto mi mi hendenan no ta yega pa duna nan eis e wikènt ku nan mester di mas produkto. Anto mi bisa no, djaluna mi ta bin. No, weekend ta bin, mi sa ku nan ta bai bende, tin aktividat, tin fiesta, tin selebrashon, dus mi tin ku supply, mi mester tei na momento ku e kliente mester mi. Ke mene e kompania ta drai bo por bisa shete dia pa siman? Literalmente si. Kortijn ta drai shete dia pa siman i tambe bintikuater ora. Dus nos produkshon na Kortijn Otrobanda ta bintikuater ora. Dis pa nos por mantené e sistema eficiente. E ta trese mas gasto ku bo, ku bo personal tin ku traha weekend, tin ku traha oranan anochi tambe. Sigur. Ta trese mas gasto ku bo. Sigur, sigur. E ta trese gasto. Di un banda ya nos tin dos shift, nos tin un shift ku ta traha dus di dos shift di den dia, anto e shift djanochi ta un shift automatisá. Kaminda e produkshon ta sigui tuma lugá, e ta yena sierto sierto reservanan di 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 ijs, anto meinta ora nos yega e promé shift ta kuminsá atrobe e bolbe kuminsá empaká e sakunan. Dus bo tin bo tin dos shift naturalmente kostoso, pero a lo ménos mi ta garantisá ku tur dia mi tin e kantidat di ijs disponibel pa mi por sigui distribuí. Menshonando esei emisora Gino, bo por imaginá bo tambe si ku despues di bintiseis aña mas o ménos bintisinku aña den otro banda, Binticuater ora ta produci zonido di un fabrica, zonido di trucknan, e no ta prettig pa e bisiñanan. No, pasobra ta ta un area cosa ta no, ke men di urban, hopi bibienda. Si, bebouw de kom e ta ku e no ta un industriepark. No. Kisas si ta ta na diesnuebe trinta i tres, mi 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 por magina mi un. Mi ta kere. No, juist. Centro di ciudad e ta ta ku Sí, centro di ciudad, Kortijn ei. Juist. Bo wak e kasnan tambe dilanti ta kasnan di hopi aña Correcto, entra. correcto, Sí, correcto. men. Pues mi ta kere dado momento el a kuminsá bira pèrtá chikitu pa nos mes komo komo empresa ku ke krese, ku ke sigui desaroyá. Es mas, bo sa tambe patras di wei, patras di e kompania koe tabata ta ta yen kas ta tin yen. Ta un kavel riba otro ta den nan segun Correcto, yen kas traha. correcto. Hopi aña pasá. Sí, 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 sí. Ainda, bueno, ainda, ainda tin hopi, tin alguno t'ei mas, pero sí, hopi, hopi kas chikitu. Sí, sí. Imagina bo e kasnan aki, nan ta traha di tal forma ku nan muraya, nos muraya di e fabrika ta nan muraya di kas. Esu, ya. Dus bo por imagina bo. Sí, ku tur e Ku tur e mashina. zonido di Sí, reklamo, sí. wow, naturalmente nos, nos tabata tin diskushonnan, kombersashonnan ku e bisiñanan ku e kos ta un overlast, Sí. pero Kiko bo ke? Mi no tin mucho pa mi hasi, dus ta probablemente ta e fabrika tabata eksistí, enton nan a traha nan kas hasiendo uso di e muraya di e gebou, edifisio, letterlijk, pa sera nan kamber. Dus enton mi no bisa mi kos ta zona, pero ta su kas ora traha na nos muraya. Dus bo tin e situashonnan ei ku dado momento e no ta prètig mas pa nan. Den un ehersisio ku nos a hasi ku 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 gobièrnu for di aña diesnuebe dies sorry diesocho binti diesocho dos mil diesocho nos a hasi un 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 estudio pa wak unda nos por reubiká kiko nos por haña komo komo samenwerking komo fasilidat di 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 gobièrnu pa nos por reubiká e e realoká e e fábrika anto di nos a haña nos a logra haña un un tereno hopi interesante. Cual a dura nos bastante, mester haci estudio, mester a cambia bestemming, bouwvergunning, final de la cuenta nos a logra haña un un solucion p'esey. Y ora nos ta yega Gino na na final di binti binti sinku caminda nos a logra firma tur e acuerdonan pa e mudanza, pa nos verhuis Cortijn. Y n'e mesun momento. Na unda? Na Hato. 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 Bo sa caminda tin e parke, parke comercial laga nos bisa na Hato, e Capital CA, parti patras dje. Ok. E ta un area cu nan a asigna pa pa industria, light industry. E mes industria cu no tin mucho vervuiling ni nada, dus e ta, y cerca nos un loods e ta cu e por tin su sonido pero pa interno tur cos ta tuma lugar, dus no tin mucho Konsekuensia pa pa air traffic, pa pa aviashon ke esena. Dus nos a logra haña e e e vergunningnan ku nos por a muda pa e área ei. I literalmente nos tin tur kos kla pa muda. Finansiamentu ta kla, edifisio ta kla, bouwvergunning. Dus nos ta hopi avansá na binti final di binti binti sinku. I dado momento ta yega e notisia ku nos major competitor ta den un situashon ku a pidi falleciment p'e. Ok, si, esei ta Lovers. Juist, juist. Anto e ora e ora ei numa bosan a move, pasobra esei ta un pregunta ku mi ta tin. Of bosan tabata ta den kombersashon kaba ku nan pa basta tempu? No, no, no. Pa, Ta ora, ta ora e kos a bin un tiki na kla ku tin e kompania ta den sierto problema, ora ei nan Sí, e idea, e idea lanta pa kisas. Correct. Bon, eigenlijk nos tabata tin, mi mester bisa, for di tempu di Oswald van der Dijs tabata tin kombersashonnan Pa paso komo komo komersiante semper bo bo ke krese, nos ke krese, nan ke krese, anto bo ta purba modo di amplia bo merkado dor di simplemente ofresé algu na bo kompetidor pa wak si bo por atkerí su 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 invershon. Dus ta un kos masha normal den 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 business. Dus tabata tin kombersashon, mi ta tin kombersashon ku defunto Oswaldo van der Dijs pa pa naturalmente Lovers kier atkerí Kortijn, nos a papia, nos no yega muchu na algu, dus e ta e ta un logical move si bo ke krese bo merkado. Dus Kòrsou Het is wat het is. Ta 150.000 hende nos ta, turismo ta creciendo, pero e mercado no ta bay duplica facil cu no ta si bo adkeri bo competencia den e caso aki. Dus tabata tin gespreknan, idea ta un idea logico pa of nos un adkeri e otro. Despues di mes Oswald van der Rijs no ta e mas, e ora e yunan a neem over y bou di e mando di un otro un familielid, den e caso aki Cecily van der Dijs, Tambe nos a sigui papia over di nos kumpra lovers, lovers kumpra kortijn. Semper ta tin e kombersashon pasobra e ta un logical move. No ta nada nada sa crazy pa bo pensa esei. Pero lokual ku a pasa na na desèmber, laga nos bisa yanüari, fin di desèmber kumienso di yanüari, tabata un situashon totalmente distinto kaminda ku pa un motibu interno di e famia, dus di algu algu ku un tiki deskonosí pa mi realmente kiko presis a okashoná e e splitsing ei òf e motibu ei, a bin resultá ora ei ku esun e kompania wòrdu wòrdu deklará fayit. Anto naturalmente ora manera bo sa ora un kompania wòrdu deklará fayit e ora ei no e e doñonan mes tin ku hala un banda un ratu. Un kurator ta drenta, anto e kurator ta bai kana e proseso di e fayesimentu. Anto e ideanan tin e posibilidad di benta tambe. Correcto. E ora ta habri, esei ta habri e caminda pa ami y cualkier persona cu ke inverti por haci su bod y yega un acuerdo cu e curator pa e curator scoge e momento e miyo e miyo bod cu ta e bod cu ta beneficia finalmente e e creditornan y tambe e accionistanan. Esei esei ta mi ta kere lo ta e tarea di un curator pa e sòrg pa tur hende wòrdu pagá mas tantu ku por i naturalmente kuida e interes di e akshonistanan. Oké, dus. Esei a tuma lugá? Esei a tuma lugá ori na na yanüari, mi ta kere di promé siman, di dos siman di yanüari si mi no ta erá e kompania wòrdu deklará ofisialmente el a e fayesiment. E ora e proseso a kuminsá kòrda na un siman despues nos wòrdu invitá mesora. Ku nos interes i si nos interes nos mester nos mester entrega nos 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 oferta of nos mustra nos interes kiko nos ke ofrese pa e e asset esei. Entonces e tabata un periodo el a wòrdu deliñá komo un periodo hopi kòrtiku mester tabata un periodo hopi kòrtiku ku tabata ta kuater siman. Sa lie. Hopi lie. Pasobra bo tin ku hasi bo studio ku tur bo kosnan, hasi tur bo kalkulashonnan. Korekto, korekto. Dus kuater siman, anto pasobra e kompania ta drai. Dus mas bo tarda, e kurator no no sa kon maneha e kompania. Anto e aandeelhoudernan, direktornan tur ta pone un banda, ta e ta den driving seat, sin sa kon ta maneha e kompania, anto e tin ku maneha e kompania i simultaneamente buska un kumpradó pa e assetnan. Dus e ta un tarea basta pisá p'e. Dus un trayekto di kuater siman a dura nos kuater luna. Dus kuater luna, literalmente kuater luna. Na na yanüari, di dos siman di yanüari te na di dos siman di aprel ku nos a logra drenta e kompania i akseso na e kompania. Sí, sí, a yega un akuerdo. Sí. Dus eri bo tin bo tin un situashon kaminda ku materia primanan ta kuminsá kaba. Verpakking ta kuminsá kaba pasobra e kurator no ta kumpra nada, e kurator no ta hasi ningun invershon pa pasobra esei no ta su tarea, su tarea ta pasa e kos over, e no sa ke tin ku kumpra, e no por. Pero pero pa un motibu mi tin ku bisa bo Gino, pa ami ainda deskonosí, e kurator a tarda masha masha hopi mes pa por a tuma desishon. Konsekuentemente nos a haña nos mes e ora ei den un situashon masha difísil mes ku unu. E kurator su deseo tabata ta pa nos a mantené tur hende na trabou. E ta un deseo pasobra e no por obligá bo pasobra nos ta kumpra asset nos ta kumpra, dus e empleadonan ta e kapital humano di e kompania. Pero un di su deseonan ta ku e ke pa nos mantené tur hende na trabou. Su deseo ta esei. Anto nos, ami di mi banda ku mi team, nos sa ku e kompania ora mi kumpra assetnan mi no por hasi nada kuné sin empleadonan. Ta kita mi so di kana keiri den den ta bai. Dus ta 140 ser humano bo tin ta traha ku hopi aña tambe pa kolmo ta traha. Dus nan sa presis kiko bo tin ku hasi. Dus pa mi ta lógiko bo tin ku bo tin ku bo tin ku bo tin ku tuma nan. Naturalmente ta tin par di kos schuin, scheef ku bo ta trèk règt. Bo ta bo ta puru modo di kura nan, drecha nan, pone nan tur alineá mas tantu ku por den un tempu aselerá. Pero Imagina bo bo ta adkiri e kompania, bo no tin verpakking, bo no tin nada pasobra bo ta den un insertidumbre di januari pa aprel ainda e kurator no ta tuma desishon, dus produktonan ta kaba, bo no tin stok, anto ri nos a yega na un punto di ok, ora lo bisa nos ok guys bosan kòrtijn pa sali e mihó beder, alstublief ata e riendenan kuminsa kuminsa a lo menos maneha e kompania pa mi pasobra ami no sa kon maneh'é. Anto e desishon ta na ami ku mi ta bisa no, abo tin ku drecha e daño ku bo a hasi bek, pasobra lokual ku mi a bet p'e na yanüari. Awor aki ta kompletamente otro. Awor aki ta kompletamente otro. Bo a mustra mi ki mi ta bai haña, mientras tanto bo a kome, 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 kab'é, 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 pone e kompania, paralisá e kompania, awor ki mi ta tres luna despues, awor bo ta bai duna mi rienda, anto kaminda ku mi a bet. X. Dus bo ta dunando mi Y. Dus e tabata diskushonnan fuerte, negoshashonnan fuerte, pero mi tin ku bisa ta di un ta di dos ku e kaso tabata asina kompliká ku tabata di un kurator tabata por a handle e señora simplemente no tabata por. Pa mi bisa un palabra so, mi kier maya bisa e señora aki tambe, un desaster e señora aki a hasi, literalmente. Dus mi ta kere rechtercommissaris a detektá esaki na. na tempu, ya, i i kuerdo, lokual ku mi ta kere komo rechtercommissaris, komo ekipo di di korte, ta ta nan responsabilidat. Si no lo lo bin kai riba nan responsabilidat, nan a tuma desishon pa trese un otro un kurator aden, ku mas eksperensia. Mas eksperensia, si. Korekto. Enton e di dos kurator aki si tabata sa kiko tin ku hasi. Enton e situashon a kuminsá bira un tiki mas, laga nos bisa, werkbaar. Pa mi i pa nan i bira bira mas rooskleurig pasobra un ta cuestion cu ami a drenta anto ami no por ta ami no por no mi ta maneha e coi practicamente cu mi wou cera pasobra ta esey mi a bin ta haci pa 30 aña caba dus no ta un kunst pa mi pa mi manehe pero si bo ta duna mi compania kibra paralisa sin materia prima sin nada i bo tin cu keda paga tur luna e gastonan tin cu keda drei ta con ta cuminsa shon. Dus e ora mi tin ku bisa. Bo tin wak esun no saka e otro tambe. Korekto, korekto, korekto. Dus mi tin ku bisa ora nos a yega un akuerdonan basá hopi hopi mas konsiente di e di e realidat anto asina nos a logra tòg wèl un desishon ku nos mester a tuma rápidamente tabata ta nos verpakking por ehèmpel. Ya kiko nos no tin mas verpakking a sobra un par di verpakking a sobra pero no tin muchu kos mas anto pa bo bai design un verpakking ta dura bo un par di siman, un luna pa bo diseña e konsepto di pa bo pa bo ku e konsepto ei ink'é den tur e shen piko pakinan di diferente size ku bo tin, diferente sabor ku bo tin pa kada size. No ta algu fásil. No ta fásil. Dus bo tin ku hasi tur e trabou ei ta dura bo tres luna. Bo sa buska un solushon basta fásil. Nos a bisa, si, nos a pensa un rato, okay guys, lié. Un kos simpel, uniforme. Kla. Anto si bo ke sa, por ehempel, ki sabor Lesei riba. Bo ta lesei riba. Lesei riba. Pasobra mi no ta bai alkansá, e no ta, e no, e no ta bèrdat ku mi ta bai hasi esei den, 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 den par di siman. Pero den futuro e ta bai kambia. Klaro, klaro, klaro. As we speak nos ta full bezig ku e development di, di esei. Pero ya, nos mester pasa den e periodo di transishon aki laga nos bisa ku mi ta kere el a kai tambe bon den, pasobra hendenan ta jus fresku nan ke. Ya, anto ri bo ta pidi e jus, bo ta haña e jus. Nos tin hopi materia prima tambe mi tin ku bisa ku lamentablemente a a kaba ku nos bou di e maneho promé di e kurator ku nos ta rush, nan tin ku bini di Brazil, otro ta bini di Thailand. Lo pasa e ta e ta bo no tin manera di hasi. Ku ta 45 dia ta ta 60 dia ta dura pa e yega. Bo tin ku bo tin ku partisipá den e crop. Bo tin ku bestel promé ku promé ku nan planta e mata bo mester bisa kaba mi ke kumpra tantu di e fruta ei. Dus e ta hopi e ta hopi sofistiká pa pa bo laga e koi kibra anto mi tin ku lant'é bek. E ta masha masha kompliká mes. Dus pero no ta nada esei ta e challenge esei ta lokual ku bo sa ta parti di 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 entrepreneurship parti di hasi negoshi dus risiko di hasi negoshi. Nos a yega ku smak nos ta saliendo for dje e ta e ta e ta e ta e ta bayendo awe toevallig mi a un lista di produktonan ku ta bai ta out of stock atrobe, bo sa, ferfelu. Ferfelu. Ken eigenlijk mi ta strorbando bo awor aki. No, no direct, no direct. Awor bestel bo ta bisa bestel bo. No direct. No, no, bo ta na oportunidad pa mi comunica cu e cu e audiencia, mi comunica cu bo cu bo followersnan, cu bo hendenan, cu a lo menos nan nan por comprende. Si, so informacion tambe ta crea comprension cerca nan. Sumamente importante, Jim. Sumamente importante nos comunica. E no ta mi favorito, manera bo mes sa cu mi no ta bo no ta yami facil den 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 e e medio, pero e e ta necesario pa bo comunica y pa hende por comprende den ki stato, den ki fase nos ta. Den kiko nos a pasa i unda nos ke bai ku e kompania. E ta genuino e intenshonnan. Bo ta papiando manera bo bisa di 140 famia ku ta depende di e fasilidat. Nos ta kere den nan. Nos dado momento a. Awor ki kuantu bo tin total huntu ku esnan di Kotèn? Doshen. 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 Korekto, si. Kotèn tin 50 i algu, akinan tin 130. Bo tuma un operashon basta mas grandi fijason ku bo ta tin. Korekto, si, si, si. Bo pone nan huntu, e ta mas grandi ku tur tres, ku Ritz, ku Lovers, ku Kortijn, ku tur, el a bira un organisashon. Huntu bira un mas grandi. Awor, ora bo no ta bai, bo no ta bai, bo no ta bai Hato mas, ora? Bon, Hato, Hato ta keda opshon, si. Hato ta opshon. Keda opshon, si. Klaro, klaro. So awor, den lokual bo atkerí, So Lovers ta ta na Industrie Park, toch? Ta na, ta na Industrie Park, korekto, si. Kende ora, awor esei ta parti, un dje parti dje assets nan ku bo, ku bo tuma. Korekto, si. Ke men di, ora bo tin e fabrikanan einan, juice, etcetera. Si. Pero no ta juice so, bo ta tin ijs komo kortijn, bo ta tin awa tambe un tempu, Nos tin awa tambe un tempu, awa boteyá. Si. Cuanto producto mas ta bin acerca awor aki? Juice, ice cream, kico tur? Correcto. Bon, awor aki nos tin di mes, nos yama nan, tin cuater categoria di producto, Sí. locual nos yama dry eigenlijk, ta Sí. productonan awa, e no ta rekeri refrigeracion. Pa nos e ta cay den categoria di Sí, dry. pasobra nan tambe ta tin awa, no tin love, awa Correcto, nan tin aloe. Awor aki bo ta sigui cune? Tur, tur cos ta sigui, tur, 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 tur producto ta sigui, e marcanan ta Marca so ta cambia, keda e marcanan cortijn. ta cambia di bira cortijn, sí. Sí, ok, E sí. marca, e marca bira cortijn, dus awor bo tin, digamos, e liña di juice. Sí. Ku ta un fabri, un planta bastante grandi, grandi, dus esun di mas grandi, e ekipo di mas grandi ku tin ta juice. Despues nos tin ijs ku nos ta bai move ora ei di otro banda nos ta bai Brievengat, tijdelijk un ratu, pa nos sentralisá einana, nos ta subi e kapasidat di ijs na Brievengat. Ice cream ta ok, ice cream tin vershon netjes, e tin sufisiente kapasidat pa nos keda einan un ratu. Anto despues di esei nos ta bai evaluá E partinan ku ta bai hato. E hato e hato tin un balor agregá dor di e e e natuurlijke bronnan ku tin nan tambe. Hopi bia hopi bia kasi tur pais djino tin un un fuente di awa natural kaminda ku Spa ta un Apolinaris tur e markanan ei ta bin dor di e fuente di awa ku tin na e pais komo tal, un fuente natural. Nos tambe tin. Kòrsou tin su fuentenan natural, na e momentunan aki e awanan ei ta bai laman. E awanan ei no ta wòrdu utilisá apropiá. Naturalmente nos tin agrikultura ku por hasi uso di dje, pero e kaminda nos ta ubiká einan práktikamente no tin agrikultura i e agrikultura ku por tabata tin, mi sa si bo ta kòrda e negoshi di biña. Sí. Ku mester a bai hato, ku problema, ku para, ku avion. Si ta nan ta na Boneiru wak si. Nan a bai Boneiru of ta Aruba, Aruba. Of Aruba. Si. Dus inter inter e e tema ei a a a nos bisa disrupt e opshon pa hasi agrikultura hasiendo uso di awa. No ta un fuente di awa basta interesante ta. Dus e intenshon ta ori pa nos move nan, anto nos ta ban emboteyá awa di Kòrsou. Pasobra e tin e tin un base, e tin e tin e tin bo sa Kòrsou por tin su propio awa natural laga nos bisa. Ora mi bisa di awa di Kòrsou naturalmente bo tin semper proseso di di purifikashon pa bo pa bo pa bo garantisá e e e salubridat e kumpli ku e metanan e partinan ei. Pero hato ta keda opshon, hato ta opshon. E ta algu basta úniko un plan un proyekto hopi bunita ku nos ta bai hasi dus pero first thing first. Nos tabata na Kortijn, nos tin hasi un tussenstop un rato na Brievengat pa nos stabilisa operashonnan. E Kortijn no ta bai, bo ta bai close down nan? Si, totalmente. Kortijn, close down? Si, completo. Kortijn tin ku sera completo i e ora e ta bai haña un proposito distinto cerca nos. E ta keda den e grupo si. Nos tin ku bai focus riba algu, yam'ele, mi sa, horeca, yam'ele hospitalidad, correcto, turismo, correcto, correcto. Mirando, otra banda tope interesante awor aki den Total, total, total. Si, ta un bunita asset ku nos, ku nos, ku nos tin. Kortijn ta un kos historico, tin hopi historia di otro banda. E kaya tambe ta un kos iconico pa bo kanda. Sigur, sigur. Sigur. I no mi ke esei ta un apresio bek ku mi ke bo sa mi ke trese bek tòg bek den den e área di Otrobanda despues di 26 aña kasi di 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 overlast ku nos ta okashoná e área. Mi ta kere ta un momento lo ta un gran kos pa nos pa bo sa bir'é turn around anto dun'é un otro un propósito. Dus e ta un proyekto sigur ku nos ta bai hasi tambe. Asin ku nos kaba ku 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 Brievengat. Tal kual mi ta yuda bo mas ke ta komo bellboy of kico. Nos yuda bo, nos yuda bo. Den e parti di adkishon bo sa ke esaki ta nifiká? Ta asina leu ku bo sa. Lovers por sigui pasobra ta tin tin den mas sigui un tiki e diskushonnan bai bin. So tin un lovers na Merka tambe tin un international un international no afó. Korekto si. Nan por produsí ariba anto bende lovers na Kòrsou? Kende lovers no nesesariamente ta stòp di eksistí na Kòrsou. No, no. Lovers. Nan tin ku tuma nan desishon ki nan ta hasi. Korekto si. Pero e por. Claro, claro. E, den, den e adquisición cu nos, nos haci, adquisición ta, no ta encerra e, e logo, e nomber. Sí. Esey ta algo hopi, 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 laat ons bisa duidelijk cu segun mi tabata ta e origen di e discusion entre e famianan. Ja. Ja, bo tin dos, e famia ta parti den dos, anto bo tin esun ta bisa, tende, e logo aki ta di mi, e otro ta bisa, ey, e logo aki ta di mi. Un tine registra na, na Merca, e otro ta bisa, pero bo cu e fe mi bay Merca cune, en fin, nan, nan ta den un, un impasse di e logo. Di cual ta pone cu nos sowieso no ta parti di niun di dos. Dus ora nan dos tin cu figure out un rato prome ta di ken e logo ta finalmente. Anto e proceso ey ta canando, ya, dus bo a puntra mi ken ta bay bin cu Lovers, mi no mi no por bisa mi sa cuen nan dos. Pero e posibilidad ta keda cu Banda di Cortijn nos paña nos cu juice nan over. Esey esey ta bay keda. Si mi no ta era tin, si mi no ta era tin. Tin ainda segun mi si. Tin un par di juice cu ta worde importa. Manera mi a comprende e ta un verpakking cu ta bin di di mi sa di Asia somewhere. Mi no por bisa bo precies di unda. Voor zover nos ta comprende di China nan ta nan ta pakete. Dus e ta e ta un juice paketa cu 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 e diferencia di e juice ey versus locual nos ta haci ta. E justa den un verpakking di di durabilidat largu. Imagina bo pa e produkto wòrdu produsí, transportá un trinta, kuarenta dia, yega Kòrsou, dus e tin ku bai bon añashon. Dus tin termente otro un kalidat di jus fuera di lokual nos ta produsí awe meinta, anto ya pa merdia e ta den e toko, e ta òf e ta den e ta riba bo bo dieta. Bo sa, dus e parti di jus fresku ei. E ta keda algu mi no sa si kon nan ta besi e, mi no tin idea. Bo puntra ami, mi ta bisa e ta best wel un tiki dificil pa bo hasi, pasobra ta un juice fresco e ta. No ta un juice ku tin nada di nada ku ta konservá, preservativo, no tin nada den dje. Ta un juice literalmente traha di konsentrado i pa pa bo sa pa mantené su mes fresco. Esei henter e idea di henter e verpakking tambe, ya. Pero biniendo bek riba e marka, e marka, e logo ei no ta pertenesé na nos. Nos a haña di e kuratornan si. di komprondé ku durante e proseso di transishon i negoshashon ku nan, nan tin e derecho di us'é, p'esei tambe nos tambe a hasi uso di pa sali fi nan, dus pa terminá lokual tabata tin den e stòknan. Pasobra dado momento bo tin bo tin negoshashon ta tumando lugá, bo tin empleadonan ku tin ku mantené na trabou, dus bo tin, bo sa, anto di mes nos a den e periodo ei huntu ku e kurator nos a terminá lokual tabata tin. Anto ta ta un periodo, ta un bo bisa ganashi pa nos, e ta ta mas bien dis dis pa por a kaba di atendé tur e e e onderhandelingnan, e periodo di onderhandeling. Anto esei a sosodé mi ta kere den e e lunanan despues di aprel. Awoki nos tin nos mes verpakking, dus ori nos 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 ya nos ta kontinuá kon ku nos mes verpakking. Bo sa mes receptnan tambe? E recetanan ta di bosnan mes of e recetanan di cu lovers ta usa bosnan? No. Esey bosnan no haña den e adquisión, e recetanan no haña. Den, den, si, e bon pregunta Gino. Den, den nos compra tin, tin un articulo cu ta specifica tur locual bo ta cumpra. Ta un cos mes normal, ta un omschrijving, un lista di locual bo ta haña. Trucknan, equipo, bo sa de hele mik, maar computer, software, licenses, tur cos. Anto tin lisensianan, tin tin formulanan, ya, tambe bo ta drenta e fabrika, bo ta haña tur e formulanan, ya. Pero dado momento tabata ta pa nos tabata ta un un duda ku tende nos nos no sa kiko ta okashoná e e e E impasse entre e dos famianan ku tabata ta esun ta bisa ta mi ta doño di e marka, e otro bisa ta mi doño di e formula, dus un bringamentu ku nan dos. Dus awor nos ta bay drenta ideanan, anto nos nos no ta ferwagt ku nos drenta si nos bay keda usa e marka of si nos bay keda usa e formula, bo ta bay bira parti di Mi ta bira parti di e problema. Nos bira, dus e ta un desishon hopi logiko. Pa asina ku nos a kaba di di haña riende nos a finalisá e e e periodo di transishon ku nos a haña di e kurator, el a finalisá, nos a kuminsá un trayekto nobo i nos a hasi dos kos, unu, focus riba un empake, den e kaso aki un empake temporal, i tambe focus pa nos tin nos mes formulanan. Sí. Ok, enton nos mes formulanan, basikamente bo tin ku skohe e e sabor. Mi ta bisa, ok, aki na Kòrsou, kiko ta e tipo di juicenan ku nos hendenan ta gusta? Pa mi por hasi esei, Gino, no ta no ta un kos muchu difísil. Ta simplemente mi ta bai supermerkado, ta bai por ta kuater pa mi pa mi por, enton mi ta bai kumpra tur juice ku tin den. Literalmente esei a sosodé. Dus nos a kumpra di tur orange, nos a kumpra tur orange ku bo ta haña riba e isla aki. Tabata manera ocho diferente orange. Tur apel, tur fruit punch, tur juice, tur kos. Ta tin esa juicenan ku no tabata tin den den schapennan di Lovers bieu ta mes. Ya, nectarnan di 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 guyaba ku kosnan ku por ta antes nan tin pero awo kin dus pero nos a kumpra tur, mi imagina bo un un rèki ku nos tabata tin yen yen di juice. Anto e kompania nos a hire un un kompania pa pa guia nos den e proseso eigenlijk. Ku a bisa nos ok shownan ban ban hasi dje forma aki dus basikamente nos a hasi proef nos nos a invita hendenan ku ku tin un bon palate un bon bo sa hende di horeka hendenan ku tin un tiki sentimento pa pa salud bo sa nan ta skohe kual tabata mi focus mi kier bai algu mas saludabel sowiso nos a skohe nan nos a ta hasi un tasting session ku nan durante un par di dia Pa nos por a detektá e orange, nos tin ocho orange, ban wak e promé orange, kiko ta? No, e ta muchu zoet. No, e ta muchu zuur. Así ke nos ta marka, marka, pasa den entero matrix di kada produkto. Anto ora bo pasa den matrix ei, na final de la kuenta bo ta bin saka algo ku un balance ku bo ke. Grote gemene deler. Juist. E average ku a sali, esei nos ta ponele pa nos tin kere den meta. Anto asina bo ta hasi di tur sabor. Nos ta hasi inklusivo e lovers tambe ta ta un di nan. Right? Laga nos ta sincero, tambe ta un di nan. Dus, dado momento ora nos hasi esei, bo ta saka un formula final ku bo tin ku bai focus riba dje, bo tin ku bai subi mi zoet, subi mi sweetness, baha mi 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 acidez, bo sa, etcetera, etcetera. Anto bo ta bin yega na na un meta. Nos a cheka tur produkto, el a dura nos kiko por ta dos pa tres siman, nos a rush esei. Anto vervolgens nos a disidí di bai hasi uso e ora ei di gewoon inteligensia artifisial, heel simpel, pasobra no tin tempu i no ta nesesario mas, bisando nan, oke, si mi ke produsí un produkto di konsentrado, mi ke e brix aki, mi ke e asides aki, ya, mi ke, mi ke, mi ke, mi no ke konservativo, mi ke, Saka e formula pa mi. Saka e formula pa mi. Ta algu mas toevallig na na un di e otro programanan di di radio recientemente, enton hunto nos a nos a bai den telefon, enton hunto nos a sake, bo ta pidi un balance sheet, e documento yama un balance sheet, anto e ta saka precies un balance sheet pa bo bisa bo precies ki bo tin ku traha pa bo por yega na e formula i bo nutrition facts nan. Es un kos hopi hopi simpel. Pero riba e envoltura awor aki bo no ta haña e ingredientenan ni e e nutritional facts nan. Korekto, korekto. Pero tin un QR code ku bo por scan anto bo ta bai ñe. Korekto. Tin hende a puntra mi, nan a bisa mi pero Gino e koi e ta kumpli ku nos leinan di envoltura na Kòrsou? Bon pregunta Gino, bon pregunta, hopi bon pregunta i válido, hopi bon remarke di e persona. No, e no ta kumpli ku e e leinan. Den e kaso aki nos a apliká pa un eksonerashon temporal. Ja. Cerca GM. Esun cu por scan si ta bay no? So ora bo scan e QR code si bo ta bay. Correcto, correcto, si. Pero e ley ta bisa. E mester ta riba e paki. Correcto, duidelijk. Enton nos a exoneracion. Nos a exoneracion pa un periodo, e periodo di transicion. Juist. Pasobra un bia mas, nos tur mester consciente, nos por haci dos cos. Nos por continua e fabrica, garantisa e cuponan di trabou, garantisa cu, bo sa, e mercado, garantisa e operacion. Of nos por ser'é. Sí. Anto di ami ta lèg e vast masha masha fásil mes. Dus tantu pa e kurator ku a tarda kuater luna, korte ku tin ku bai asumí responsabilidat pasobra su kurator a tarda kuater luna pone e kompania den situashon difísil aki. Ami ku a invertí òf a duna mi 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 proposishon for di yanüari ta haña un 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 kompania na tres kuater luna despues totalmente distinto. Ku lokual m'a bet p'e. Asina. Dus e shownan laga nos laga nos sinta huntu, anto gobièrnu tambe a pone di nan parti ku a duna e eksonerashon pa un periodo determiná. Dus e En todo kaso bo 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 tin akseso sin informashon, pero bo tin ku scan e QR code ku ta ku ta dirigí bo na e página ku einan bo ta haña e nutritional facts en ingredientenan, korekto. Anto ora envolturanan nobo bin si, tur kos ta bin nechi riba dje. Straight forward, straight, klaro, klaro. Ta bin nechi riba dje, tur hende por lesa tur kos riba nan mes. Korekto, si, si, si. E ta algu ku bon bon pensá, bon bon remarke válido, hopi válido, hende hopi alert, bo ta kai riba, pero en bèrdat nos leinan ta obligá bo di tin e nutrition fact ku ingredient riba e empake. Korekto. I no idioma ku nos por lesa. Anto inan tambe esei ta no pa kort'ei pero bo ta mira sierto tokonan nan ta importá sierto produktonan anto e idioma ku tin skibí ei Korekto. nos niun no ta komprendé aki nos no por les'é nos no ta komprendé. Ta bèrdat ta bèrdat. Anto mi tin tin bia mi ta mira e koni mi ta puntra mi mes bon no tin kòntròl mas ta tuma lugá. Hopi trist hopi hopi trist si. So e ta parti di e E ta parti di e safeguard tambe di bo public health, no? Korekto, korekto. Pasobra hende nan mester sa kinan ta kumpra, ki tin den dje. Imagina un persona ku ta diabetiko, Diabetiko of otro ku preshon tin, altu, si, si, e kos tin si. hopi sodium aden, bo Korekto, sa. korekto. E ta hopi importante. Dus mi ta, mi ta, bo sa, pero atrobe nos un pais den desaroyo, mi, mi ta, mi ta bisa rato rato nos tin suerte, rato rato nos tin mala suerte, awo ki sigur nos tin suerte ku nos ta shine mundialmente ku nos, ku nos ola blou. Bo tin, bo tin un, bo a logra hasi un kos? Bo a logra hasi un, no, bo a logra muchu kos, ha? Muchu kos, muchu kos. Nos a purba hard, nos a echt, nos a, nos a drenta laboratorio ku un ice cream, un ice cream blou, pero e ta, e ta, e ta muchu, e ta too much pa nos. Nos, nos, e, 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 nos no, nos no ta den momentum di esei, nos ta den momento di Un juice transishon. blou, ta por, juice blou ta mas fácil. Un Un tiki food color den dje. No, no, no. Bo, ori bo ta, bo ta bini algu ku no ta natural, no? Ja, ja. Anto ori, bo sa, e focus di lovers of, bo sa, of, sorry, di, di Kortijn, ta, ta, ta natural. Lokual mi ke ta e produkto mester ta as natuurlijk as possible, ingredientenan ta natural, ma make sure ku nos ta saka literalmente, mi no ke mira niun, niun ingrediente ku no ta natural. E ingredientenan ta natural. Nos materia primanan tur tur ta bin di fuentenan natural. natural. Pero mester ta 100% lo nos bisa. E mester, si, bo, Manera bo, juice bo, como ta mira 100% riba nan. Correcto, bo tin, Antes bo, ta tin, segun mi risa tin un, un orange 100%, 100%, yes. aparte bende for di esun normal. Drink. Si. Ja, bo tin drink, Un drink anto bo tin e juice, 100%. e juice 100%, Yes, si. yes. E juice 100% basicamente e ta, e ta gewoon concentra of no concentra di e pulpa di e juice, pero no tin suku agregá. E suku ku bo ta haña den e juice ei ta di e fruta mes. Esei ta, esei ta si hopi interesante. Esei nos ta bayendo, den e direkshon nos ta bayendo. Anto, anto ainda bai purba modo di baha e nivel di e sweetness, baha, baha e, si, bai pone mas fruta, pero baha e sweetness mas tantu, baha e asides tambe, tin be tende ku problema ku stoma, bo ta bebe algu. Si, pero no ta bon pa nos dje, no ta bon, no ta bon. No, E ta mi sa, dushi. mi sa, mi sa ke no ta bon, pero. E ta bon, no, pero e ta algu nos tin ku kon, mi ta kere e ta un responsabilidat, un corporate personal responsibility Sa, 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 sa. pa, pa, pa nos, pa nos tambe aportá Sa. di konsientisá e Konsientisá, hendenan si. ku bo tin sufisiente eskoho eifonan, ora bo Si. bai den rèki ta hopi kos su tin. Si. Mi ta kere e mayor tin ku realisá su mes dado momento ku bo sa mi ta permití mi yu bebe un produkto, anto mi ke pa e skohe ora ei e produkto di Kortijn kaminda ku e sa sigur ku ei akinan e produkto ta mihó kalidat òf e produkto ta ménos zoet pa su yu. Kortijn ta kumpli ku e konsepto di wellness i healthy lifestyle. Si, nos ta hasi ègt nos bèst pa nos ta pa nos pa nos kontribuí. Sigur sigur, sigur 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 sigur. Hopi bon. Ori, kiko pa futuro ta bini riba termino, laga nos bisa, mas lihe posibel? Ki ta e next stepnan ku ta bai tuma lugar? E next stepnan awor aki ta di mes nos nos empake. Nos ta focus riba nos empake pa nos finalisa nos empake formal, ofisial. Esei ta den full swing awor aki. Nos ice cream ta bezig ta den in de maak. As we speak nos ta yenando nos ice creamnan por ta e consumidornan lo ripara ku e rekinan di ice cream ta birando bashí. Sí, ta berdad, pero atrobe duna nos oportunidad. As we speak, dus ayer y awe nos cuminsa yena e empake, mesun cos cu ta cu ta un empake di transicion, dus un transition period di ice cream. Nos formulanan atrobe adapta, e sweetness ta baha. Pero e mesun sabornan ta keda bin of esnan ta bin cu sabornan unico? Awor aki nos tin algun nobo, tin algun, si si, tin algun sabor nobo, sabornan di antes, hopi hopi antes nos ta bin bek cune. Cua ta rum raisin? Bo, e rum raisin t'ei, nos a hasi un adaptashon den rum raisin, nos a hasi adaptashon grandi na koko. Koko. Koko ta un kos. Mi esun preferí. Sí, koko. Bosan ta bin kuné ku manera bo ta un tiki dje koko den dje raspá tambe? Ainda no, ainda no. Sin, sin ta logra? No, bon, no, tin, tin hopi hende ku no ta gusta, bo sa dje. Tòg no? No, nan ta gusta e, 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 ami ku, laga mai nan no, Sí, ami sí. si gust'é. Tra un par. E, e onderzoek, e onderzoek. Nos tin, rato rato nos un poko egoista tambe. No, pero, pero bo tin, bo tin un otro, nos tin un kompetensia aki na Kòrsou ku tambe ta bini ice cream di koko, hopi famoso. Sí. Sí. Anto mi ta kere e den direkshon nos tin gana bai, nos ke kon, nos no ke kopia nan, pero nos ta bai bin ku un koko hopi interesante. Great. Un koko pa kompetí ku nan. Great. Ya, dus e koko sigur ta un kambio drastisch ku nos ta bin kuné. I asina nos ta den development di ice cream nan sabornan mas, mas interesante. Nos ta bin ku temti, boggy boggy, tur e kos ta bin kuné. Boggy, temti, palu friu. Palu friu. Si, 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 si. Tur esei ta bin kuné. Tur esei ta bin bek, tur esei ta bin bek. Antes bo ta tin nan. Bo ta tin aloe tambe? E aloe n'e momentonan aki no ta un produkto importá, ku na mi pareser tin hopi sut, hopi suku den dje. Hopi, hopi suku den dje i e no ta konvensé mi di, pa mi e ta, no ke ta un mal produkto un bia mas, pero e ta un produkto un tiki engañoso pasobra ora bo tende aloe bo ta pensa algu saludabel mesora. Which kisas e ta e ta mas salú ku otro otro drinknan, pero tòg wèl mi ta nos ta desaroyando un fórmula di dje. Ku ta tiki mas saludabel, menos suku. E aloe ku tabata tin tin hopi hopi suku den dje. Enton nos ke focus riba algu mas saludabel. Dus e ta den proseso, dus n'e momentonan aki lo bo no bai haña un aloe juice di Kortijn. Pero si nos ta trahando riba dje pa nos bin ku algu ku ta kuadra ku e filosofia di algu mas saludabel. Ya, ku menos suku souiso. Dus ice cream nos ta empakando awoki as we speak pa djaluna. Nos ice cream ta cuminsa sali mercado. Sí. Ja, dus nos ta cuminsa yena nos rekinan bek, bo ta bin haña ice cream di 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 Kortijn atrobe. Sí. E mesun concepto di bo QR code Ja. cu bo ingredientenan. Sí. Ja, Tur un tur esei empake. tijdelijk te ora bin cu Te ora bo bin cu empake final cu ta Final. bay dura, mi ta bisa un dos pa tres luna. Luna, E ja. proyecto ey ta bay dura pa nos por Caba design, print nan, ship nan, etcetera. Dus bo, Plus bo mester tin bo formulanan bon kla defini precies ki bo tin pa Sí. bo skibi tur e nutrition facts. Correcto, Sí, correcto. sí. Bon, e formulanan ta e si nos a logra hasi, Ok. pasobra nos tin ku produci nan. Pa nos por produci nos mester traha nos formulanan. I nos a make sure ku nos tin, nos a mehora nan tur. Dus tur, si subi fruta, baha suku, menos acido, menos conservativo, etcetera. Dus gewoon tur den direccion di mas healthy. Ku ta, ku ta nifica tambe, Gino, mas kosto. No necesariamente healthy ta mas barata. No, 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 absolutamente no. Lamentablemente ku no. Lamentablemente ku no, si. Si bo ke bai kome kon, si bo ke bai kome mas fruta, bo ta riba bo bai supermerkado. Asina mes, asina mes. Bo no tin suficiente sèn pa paga. E ta hurt nos un tiki den nos finansas, pero ta un sakrifisio ku nos ta hasi, a lo menos pa nos por gana e kurason di e pueblo, ku nos ta bin, nos ta drenta, nos ta ei, als new kid on the block, laga nos bisa ku e sigur e dos produktonan ei bou di nos marka. Anto introduci nos mes di un lifestyle saludabel. Anto yori despues nos por bin cu productonan, gimmicknan mas interesante cu bo ta duna un balor agrega na e producto cu e consumidor ta bisa ok fine bo sa mi ta prefera paga un tiki mas tanto pero lo menos mi sa cu Mi tin un cos mas salud. Juist. Bo sa dus esey ta e next Anto mi a move. comprende cu healthy lifestyle mi ta tin un Un seshon tambe ku dos dama di Fundashon Wellness Foundation Curaçao. Te ta parti entero export strategy di Curaçao. Ke nan, pero nan tambe ta kuminsá lokal promé. Podisé, bo sa, kòrt tempu bai fet den esei tambe. Definitivamente, definitivamente. Manera nos ta kresiendo awoki. Sí, anto bo ta krea un bandwagon lokal. Yes. Di hendenan ku ke biba mas lokal, pero bo tin hopi turista tambe. Turistanan ku ke bin anto nan ke kome ku bebe kosnan mas salú tambe, nan sa ku nan ta un produkto lokal ku ta salú. Korekto. Dus esei, esei Gino ta ta e meta, esei ta e propósito ku nos tin. Mi tin un team dinámiko, e team e team ku tabata na Brievengat, ta un team, hopi hende a puntra mi, pero Dean, Ruvette a puntra mi koki, un hopi sinsero, nan tin ku mi Dean, Bo sa dikon e kurason, dikon bo mantene e kurason same love, por ehèmpel. E same love bo por interpret'é diferente manera. Pasobra e ta bini di e palabra ku tabata di promé, e kurason, etsetera. Pero algu ku a yama mi atenshon, ku a konmové mi hopi tabata ta na momento ku nos mester a tuma e desishon ku nos ta ofresé tur e 140 personanan un nan kupo di trabou bek. E curator a duna nan un karta di ontslag awe. Enton su siguiente dia mi karta mester yega serka nan. Nos por hasi e mes momento, pero. Legalmente aparentemente no tabata por, dus mester a terminá ku nan i nan mester a aseptá e terminashon. Pasobra mester weka laf ku nan tambe. So nan Paga tin nan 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 derechonan. sesentia, Sí, nan klaro, sesentia klaro. ku nan, sí, sí. Paga nan nan sesentia, dus nos a pusha duru pa esei sosodé. A paga nan sesentia, si nan sesentia no ta pagá, nos no ta kontinuá. Dus eksigensianan ku nos a pone riba mesa pa e kurator pa handle e asuntu ei bon, pasobra si no ta bai achtervolg ami despues. Kon por laga? Nan ta kere mi reklamá abo. Nan ta, korekto. Ku i ku nan derecho ta al momento. Dus e kurator mester a garantisá mi ku e ta atendé nèchi nèchi ku nan, asina e kurator atendé ku nan, nan firma, nan aseptá, e ora nos ta drenta. Dus, imaginá bo e ora mi tin ku aserká 140 persona ku algun di nan mi konosé, otro di nan mi no konosé. Anto mi promé kontakto ku nan, mi promé feeling, ya, ku nan, tabata ta un kos agradable, tabata ta, e tabata ta, laga nos bisa, kaluroso, ya, e tabata ta speransa mi tabata ta mira den nan, nan tabata ta crave na na esei. Anto dado momento mi ta puntra nan, bo sa ki garantia mi tin ku bosan ta bay keda e mesun bon trabadó, Sí, ke mesun inzet, ke mesun animo, bo sa, pa nan no kibra tambe, nan tambe ta kansá, nan a pasa den diferente situashon, un e fundador a fayesé, pleitu den famia. No tin nada mas frik ku hende ku e inseguridat riba su trabou i tipo di kosnan asina. Kere mi dje, no? Ku debe na riba kaya, outo kumprá, kas kumprá, bo sa, e un situashon difísil. Yu tin ku bai skol, paña. Korekto, korekto. Dus, Pa nan tambe mi ta kere tabata ta best wel facil, sigur e approach ku nos a bin kuné. Anto e ora di dado momento nan di ku mi, Meneer Rozier, bo sa nos lo sigui traha pa bo ku e mesun amor. Dus e koi pa mi ta I nan e same love a bin ku e kurason. E same love, juist. Dus e mesun amor. No di lovers. E no tin nada ke ber ku no, no. E tin e produktonan ta wòrdu traha ku e mesun amor. Ta 140 hende tabata tin, ta 140 hende tin. Dus den mesun kurasonnan ta trahando djusnan pa nos. Naturalmente formula a kambia. Naturalmente nos a invertí den algun ekipo nobo. Naturalmente nos a hasi mas, nos a hasi otro, pasobra ta Kortijn ta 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 e kompania awor. Pero e kurason ku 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 ta den, ku ta bati e servisio ku ta ku ta ku ta aserká e kliente, ku ta entregá e produkto, tin ter un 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 distributiesysteem, tin ter un sales team bo tin, ter un production team bo tin, ke mesun kurason, tin mesun hende ta bai hasi es trabounan. Dus pa mi e kurason ta nifiká e e hende, personanan ku ta kontinuá di hasi e trabou. Anto nan a garantisá mi esei, nan a firma ku mi, nan a komprometé ku mi ku nan ta bai hasi esei. Mi ta komprometé ku nan, ku naturalmente no ta fásil dje no por mi ta drenta un kompania, anto mi tin no di gaña bo. Lokual ku nan tabata haña na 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 Lovers toen der tijd tabata ta akuerdonan distinto, akuerdonan ku kisas ami no no nesesariamente mi ta tin. Ta tin kosnan ku mi tabata ofresé mi empleadonan di Kortijn bon ku nan no ta tin, ta tin kos ku nan tin bon ku mi no ta tin. Dus, pero mi no ta tin opshon di akue e kos bonnan djaki banda ke e kos bonnan djaya banda pone nan huntu. No, si, bo mester tin e bo mester kapital pa esei, bo mester tin. Es korekto, mi por bisa mi ta bai kue ku malu bai ki banda kuné, anto no, no, e ta bai, e ta bai asina. Pero pensa ku tempu bo por. Bon, wak, mi ta bisa e ta mi tarea komo empresario, komo invershonista, pa ami bai saka e kompania dilanti awor, invertí, dus traha duru. Mi ta spera ku nan tambe sigur lo sigui kompañá mi den e trayekto di traha duru, pasobra e bai free for all e ku no ta funshoná. Dus nos tin ku bai traha duru pa e echo ku nos a kue the best of the best, dus e mihó di e akuerdonan, ku e mihó di e akuerdo ki banda pone nan huntu, ku ta bira un gastu mas haltu di operashon, pero nos tin ku bai traha mas duru, ku un produkto mas mihó, ku aseptashon di e konsumidó, anto e kos ta kuminsá kana. Bo ta haña, bo ta haña e proseso ta kana nèchi i natural. Pero e ta un kos den su totalidat, no? Sine ku nos a kombersá segun mi ka tempu bai laga nos tempu pasa ratu pero ta nada e kombersashon ta bai hopi meno nos por papia riba hopi kos mas di lovers ijs di lovers di kortijn etcetera nos por papia di tipo di detaye etcetera pero segun mi e liña e liña grandi e liña grandi ta bisto. Mi nomber lo no ta Gino, si bo mes anda mi no a puntra bo algo otro ku no tin di haber ku el. Bo mes sa, bo mes sa, bo mes sa, si mi tin ku puntra bo, mi tin ku puntra bo. Bo ta envolvi ainda tur hende sa di pasado ku e bini ku refineria, start up di nobo, etcetera, etcetera. Bo tabata envolvi un tempu segun bo tabata representa sierto kompania, segun mi a bini prome Oryx, despues a bira Vigor. Korekto. Tin algo bo ta, si bo ta envolví ainda, sí of no, anto tin algo bo por bisa pasobra dado momento nan a, segun di parti di gobierno a Termina e a relashon. termina e kos, anto a bisa ku epa no e kos aki ta zo zo waren we niet getrouwd. Ja. Anto nan lo a bai wak si. Sigur. Wak no. Bo ta envolvi ainda? No, no. Ami personalmente e compania, dus manera bisa mi tabata ta e tracker di e proyecto, simplemente buscando inversionista, mi a haci esey riba mi mes, source un inversionista, e inversionista ey tabata di e grupo di Oryx cu a bin Corsou. Na momento cu nan a yega akinan, nan mes a take over nan operacion, nan a continua nan operacion, mi a keda Como nan local representative, guiando nan den mercado, bo sa, make sure cu nan ta nan ta wordo bon sirbi y tambe guia nan un tiki den nos den nos cultura, nos proceso di di comercio. Pero dado momento e cos no a bay bon. Mi mester bisa e cos no a bay bon, anto na su lugar segun ami cu tanto gobierno como como Two-Base a tuma e decision pa termina e relacion cu nan. I na momento ku nan terminá relashon ku nan, outomátikamente ami tampoko no tin un interes mas den e proseso ei. E no ta pone si ku mi konosé industria, ya, ma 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 invertí hopi den industria, kisas hopi hende no konosé mi den esei, e parti ei, pero ta un parti ku semper mi a invertí den dje, als als investor, no, riba stock market, den kompanianan den eksterior, semper mi a sòrg pa mi Pone un tiki di invershon den e tipo di industria ei ku ta un industria hopi lukrativo, e por ta tambe hopi destruktivo. E ta varia hopi, e ta depende di situashonnan. Imagina bo e situashon den Golfo ku tin awor aki. Dus e ta un high risk business stream. Pero na e momentonan aki pa ku Oryx ku a bira Vigor, no, di no tin nada di ber ku e kompanianan ei mas. Nos ta den proseso di likidashon di e kompanianan ei, e local entitiesnan. En lokual mi ta tin un partnership ku nan pa pa e parti ei. Anto internashonal ta keda bezig. Nan tin ku wikkel af. Posiblemente si tin nan ta bai hiba gobièrnu dilanti ainda. Korekto, korekto. Esei ta nan. Esei ta nan, si. Ama bisa nan. Bo no tin bista mas. No, no, no. Mi tarea tabata ta trese nan pa konstruí algu, no pa destruí algu. Osea, na momento ku e ta bira negativo, na momento ku ya kaba e no ta fit e proposito ku mi ta parti di dje òf ku mi ke ta parti di dje, Anto ori mi ta mi ta mi ta mi ta retreat e ori pa pa bo sa dedica tempo na locual cu si mi ta mira. Si tin potencial. Esei mi ta bai puntra bo, mirando vooral e e cambionan desaroyonan na Venezuela, tin tin potencial, tin tin oportunidadnan cu Sigur sigur. Nos mester haci mihor uso di nan tambe mi ta kere. Si, tin potencial. Lamentablemente mi tin cu bisa cu e industria no ta un industria di digamos, tin un tanki, anto kere ku mi ta habri kramchi, sera kramchi, bo sa, manera aktualmente ta sosodiendo. Esei tambe ta un tiki yamer ku e e lokual ku e e personal, laga nos bisa, òf ku nos ta hasiendo na e momentonan aki ta e bare minimum di lokual ku industria por ofresé. Industria por ofresé hopi mas tantu kos. Dus nos ta ègt na e lowest level di simplemente mi tin un tanki, un produkto drenta, sali. Kisas blend un tiki. Bo sa, ya, esei ta e bare minimum. Tin kosnan muchu mas atraktivo ku bo por partisipá den dje, den henter e kadena di e produkto ku ta bal, laga nos bisa shete dòler, dies dòler tin be na na Venezuela, pa barí, anto e ta e ta kosta hopi shen dòler. Tin un spread hopi grandi ei den nan. Dus e ora bo mester por bo mester por Tin tin laga nos bisa servicionan ya procesonan cu bo ta participa den e spread ey door di simplemente ofrece nan y y sa con bo ta ofrece. Esey mi ta henter ki yama cu no ta tumando lugar e por mas miho. Ya pero ke tu bay mi interes ta den industria si mi ta industria sumamente interesante. Kensenan a bati na por ey den pa papia cu interesante ain. Sigur sigur sigur. Bin splica nos mas di e pensamentonan. Bo ta dispuesto? Si. Sigur e parti di comercio, no? E parti, e parti operacional, di kere nos tin experto suficiente akinan den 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 tu base den cru cu por haci esey. Nos tin bon bon expertonan local cu conoce e materia, pero experto comercial su tras, na mi parecer por mas miho. Sigur sigur, por mas miho. Ok. Dean, danki di ta hunto cu nos. Danki na bo, Gino. Nos por a papia mas largo, mi a bira bo bisa hoy, pero ta gezellig. Sigur. Danki na bo, danki invitacion, danki na bo audiencia. Mi ta spera pronto nos por touch base atrobe. Great, nos ta tene algun esei. Sigur, thank you sir. E asina nos a yega na final di otro tres ora ku Gino. Nos a tin huntu ku nos señor Dino. Gino nos papia ampliamente riba Kortijn. Tur e desaroyo na e ultimo tempu, kosnan great na kaminda. Ya, nos tur konosé e produktonan. En todo kaso, importante ta nos a keda ku nos produktonan lokal pa nos disfrutá di dje. Danki di ta huntu ku nos i te na un próksimo okashon.